nan ado, Nak. Ambiak baliak. Iko iyo, ah. Kok makan jan lupo badoa ndak, Nak. Kok mangicik jo urang gaek tu, janlah mangareh-ngareh, berang Tuhan ka awak, Nak. Jan mangicik jo lai. Kok ka mancaramah pai ka musajik tu, ah. Eh, Nak, oi, Nak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah pulang, Nak? Yo, Mak. Alah pulang, Nak? Lah, Mak. Makanlah lai, ambiak nasi dalam lamari, pinggan samba untuak Uni, yo. Yo, Mak. Lah pulang sekolah tadi, yo? Lah, yo. Pulang sekolah, buek latakan buku, tuka pakaian, buliah main sudah itu. Yo, jan jauah, jan jauah pado rumah, ndak? Yo, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan duduk, Pak. Ah, nampaknyo kini, Pak, kok minum kito lah sudah. Kok ado tujuan mukasuik kadatangan Bapak ka siko, alah, persilakan, Pak, sampaikan. Tarimo kasih, Mak Datuak. Kami dari Dinas Pendidikan Kabupaten Sijunjuang, Mak. Ya. Dalam rangka penguatan pembelajaran muatan lokal, ado pantun mangecek di Minangkabau, Mak. Ya, Pak. Ramilah pasa di Sungai Lansek, rami dek urang manjua lado. Kalau lah iduik dak tahu jo kato nan ampek, alamaik badan akan cilako. Apo bana nan dikecek kato nan ampek tu, Mak? Kato nan ampek tu memang dalam kehidupan sehari-hari kito di Minangkabau memang harus itu bajalankan sebenarnyo, Mak. Iyo, iyo. Bak kecek papatah, taratak madang di ulu, di bawah kumparan tali, takalo maso dahulu, tigo alat nan tarjali. Nan partamo, baso jo basi. Iyo. Nan kaduo, sombah jo manyombah. Nan katigo, siriah jo carano. Iyo. Nan dikecekan kato nan ampek, nan partamo, Pak, kato mandaki. Nan kaduo, kato manurun. Nan katigo, kato malereng. Nan kaampek, kato mandata. Nan dimukasuik kato mandaki, yaitu pambicaraan atau panyampaian ucapan dari adiak kapado mamak, atau dari adiak kapado kakak, dari mamak rumah kapado urang ampek jini, Yo. atau dari ampek jini kapado pangulu. Ah, bisa juo kalau untuak di dunia pendidikan, kita ambiak contoh, Pak. Kalau dari murid ka guru itu Berarti tamasuak dari murid kelas 2 ka kelas 4 tamasuak kato mandaki, Mak? Tamasuak, Pak. Oh. Itu adolah bagian dari sopan santun kito mangecek jo Minangkabau. Iyo. Nan patuik dituokan, nan patuik di Jadilah, Mak. Iyo. Apo usaho niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai dalam rangka melestarikan pemakaian kato mandaki di Minangkabau? Jadi, usaho kami dari niniak mamak Muaro Takuang dek manengok lah kurang tapakaian dek cucuang kamanakan taradok tutur kato mandaki ko kini. Jadi, kami akan mangadokan palatihan nan diikuti oleh pemuda atau Karang Taruna, jo sarato mamak-mamak rumah. Diharapkan nanti kepada mereka manyampaikan pulo ka rumah tanggonyo. Iyo, di mano rumah tanggo itu kan di situ ado bundo kanduang. Jadi bundo kanduang itulah nanti ari masuo jo anaknyo waktu nak pai sekolah, iyo, nak waktu caro batutur nan labiah banyak di rumah, ucap-ucapan terhadap bundo kanduang. Sabagaimano fungsinyo bundo kanduang dek kito, limpapeh rumah nan gadang. Aratinyo mamayuangi, iyo, anak-anaknyo mulai dari tata krama bapakaian sampai jo tutur kato. Iyo, itu mungkin. Tapi kalau mamak pai ka sekolah-sekolah, kalau ado utusan dari adat, itu rancak bana tu, Mak. Alhamdulillah, Pak, kami di Muaro Takuang lah mambuek kasapakatan jo kepala SD atau SMP untuk mambarikan palajaran masalah adat ka, Pak, tarutamo kato nan ampek tadi, Pak, supayo cucuang kamanakan kito di nagori ko ilmunyo tinggi, skillnyo tinggi, tatapi dalam tata krama, yang dikecekan urang Minangkabau tu lah lupo deknyo bisuak. Itulah bak kecek urang kini, Pak. Lapuak-lapuak dikajang, usang-usang dipabarui, maingekan cucuang kamanakan. Iyo. Da, ko minum aia putiah ajo yo, Da, yo. Terima kasih yo, Diak. Lah masak di urang yo. Iyolah, dari tadi masak di mano, Da? Baa anak-anak awak, alah siap untuak ka sekolah ka? Tadi alah nampaknyo. Tapi lah pukua bara ari, Da? Itulah, ampia nyo masuak sekolah ka mah. Yo, bagi, Da. Tari, Dio. Nah, tu nyo, Da. Nah, bialah, Tari. Nah, tu nyo. Siko, Nak. Awak pai ka sakolah dulu, Mak. Kak. Ya. Limo. Ah, potong. Bu, maju sajo, Bu. Lima. Action. Baa, anak-anak awak lah siap untuak pai sekolah ka? Tadi lah nampak lah sudah, Da. Tapi bacaliak dulu deh, Da, yo. Imbau dulu. Tari. Yo. Ha, apo nyo? Mak, awak pai ka sakolah lai yo. Ha, elok bajalan yo, Nak, yo. Mak. Buku PR Tari yang jubiak malam tang lah dimasuak ka tas? Alah, Mak. Alah. Jago elok baraja yo, Nak, yo. Awak lah kelas 6. Ha, Dio, baa? Buku lah salasai masuak ka tas? Jadi, hati-hati di jalan yo. Ikuti pelajaran dengan elok. Iyo. Balanjo yang dibuek, yang Mak latak ateh meja lah Tari ambiak. Alah. Hati-hati di jalan yo. Ikuti pelajaran elok. Pai samo jo kakak ka sekolah. Ha, iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, Tari. Waalaikumsalam. Ka pai ka mano, Mamak? Ka pai ka rumah. Lai ado Amak di rumah? Lai tadi, Mak. Iyolah. Elok-elok yo, jago adiak yo. Iyo, Mak. Pai lu, Mak. Jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.